Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 11 tarík Septembor mac 2025. Beci dóronor hóborot mazé onora beggúnore istekbal gorá sar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. UNHCR or Filippo Grandir mocuwara, Bormar junta militeri sorkaror orotokkar zimmadar ókkol loiyóre Rohingyar mamalar uore. Mog bagi e Mondu cóorot Rohingyar nojuwan fuain ókkolore bala zuriyóre hamot golar. Terrorist Mog bagi er zulumor zoriya Rohingya maiyafua ekzonor moot. Israilor sorkare Gazzat mazé baki asé dé bilding ókkolore dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyóre báñgi feler. Or kúlasa. United Nations High Commissioner for Refugees r zimmadar Filippo Grandi só ar kessú íbar sáñti loiyóre Bormar Naypyidaw mazé sófor goijjé dé íbat mazé Bormar junta militerir sorkaror kessú orotokkar zimmadar ókkol loiyóre hás goríyore Rohingyar mamalar uore mocuwara goríyore giyé dé íbat mazé Bormar junta militerir sorkaror e saidottún accíl dé miting íbat mazé óilde Foreign Minister Than Shwe, Border Affair Minister Ye Pin, Immigration Minister Min Kyaw Doni, Social Welfare Minister Daw Soe Win, ei ítara beggún loi só ar Filippo Grandi loi só hás goríyore UNDP oddoni, UNHCR ar Bormar sorkar miliyóre Bangladecót mazé asé dé over 1 miliyonor uore Rohingya ókkolore Arkan State or loraire bondó goríyore ar cántire aníyore héndilla fura Bormat mazé federal democracy re aníyore Bormare cánti goríyore zaibálla oddoni ar Rohingya ókkolore furafuri hók diyóre Bormar citizenship diyóre niyaníbálla íbar torfóttun ei mitingot mazé hoiyóre giyé. Héndilla ar international NGO ókkole Bormat mazé goliyóre insaniyotor modot goríyore zai faribálla yó íbar torfóttun hoiyóre giyé dé yó asé. Terrorist Mog bagi e Mondu cóorore kobza goijjé lóti hás goríyore Rohingya ókkolore beca beci zulum ottesar ókkol goríyore onor fúañti fúañtiyore héndilla Rohingyar farat mazé goliyóre nojuwan fuain ókkol zetará asé e ítarare bala zuri goríyore femilittún hári háriyore nizar goijjé yó asé. Héndilla 35 zonor uore terrorist Mog bagi e ókkol Cólega Minglazi e fara enninot mazé goliyóre olfo goríyore asé dé Rohingya ókkol ei ítarar nojuwan fuain ókkol zetará asé ei ítarare terrorist Mog bagi e dor ar dómki héndilla bol goríyore nizar goi buli hoiyóre héndilla hóborot mazé lekíyore aiccé dé yó asé. Héndilla terrorist Mog bagi e 90 zonor uore Rohingyar nojuwan fuain ókkolore bola zuri goríyore dóriyore nigiyói buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Zodike honó zone zodike no zaibou buli hoiyóre inkar goródde óile terrorist Mog bagi e cásti ar beca beci zulum héndilla maiddór óhon muúntun goríyore zar buli hoiyóre lekíyore aiccé dé yó asé. Terrorist Mog bagi e Mondu Busidong cóorore kobza goijjé lóti taude ítarar bolore estemal goríyore héndilla Mog ókkolore uskai diyóre asé dé Rohingya ókkolore beca beci zulum ottesar oddoni ar Rohingya ókkolore nizor górottún oddoni farattún nelai diyóre Mog ókkolore ei Rohingyar górbari zaga zobin ókkol didedde inor zoriya oddoni ar terrorist Mog bagi e zulum ottesar goríyore aiyónor zoriya héndilla Bangladecót mazé Arkan State ot tágil goi dé e Rohingya ókkol aizabálla kucíc gorédde ére bútore to sáftat mazé nouwa maiyafua Bangladecót mazé aizabálla kucíc gorédde cómot mazé héndilla fotómor bar aitó sailde yala héndilla tará Bangladecór e kúle aité nakam óiye dé oddoni ar doijjat mazé tái zagói foijjé héndilla honó na honó hosuwot sára e doijjat mazé táki zonor fore héndilla dutiyo bar Bangladecór e kúle aizabálla kucíc goijjé dé cómot mazé héndilla Bangladecór BGB ye e ítarare lot faiyóre Kunti goijjé dé éçe uggúa maiyafuaye gaat mazé becá-becí zohóm óiyore, zibár gaat mazé néki becá-becí zohóm accíl, é maiyafua íba ek din fore mori giyói buli hoiyóre Bangladecór BGBr torfóttun hóborot mazé hoiyóre aiccé dé yó asé. Israilor sorkare Folostini manúic ókkolor uore héndilla Folostinore gúñça kobza goríbolla Folostini manúic ókkolor uore zuk zuk dóriyore becá-becí zulum ottasar goríyore aiyér dé ennín aij foijjonto ni honó ICC, ICJ ye ei Israilore bondó gorí nofaré. Héndilla Israilor sorkare Gazzat mazé kessú baki asé dé bilding ókkolore fighter jet ókkol loiyóre dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mari mariyóre báñgi felédde ennínoré yó héndilla honó takot asé dé dec ókkole Israilor sorkare bondó goríbolla kucíc nogorédde ennanolla Folostinor órottokar zimmadar ókkole becá-becí ferecanir sáñte zahír goríyore giyé. Héndilla Gazzat mazé manúic ókkol zeçé néki gura gura bacá mariyóre táikke, éçe foijjonto ni Israilor sorkare jet loiyóre bumbard goríyore héndilla manúic ókkolore fottí din maredde yó asé. Héndilla Israilor sorkare Gazzat mazé kessú bilding ókkol asé dé ennínoré dóngco goríyore kúla moidan bana félaiyóre héndilla Israilor sorkare furafuri báfe kobza goríbolla lattat kucícot asé buli hoiyóre yó Al Jazeerar riportot mazé likíyore aiccé dé yó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.